Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka na gone, ni dua vata voli mai ena yakavi ni vakadromusiga nikua ena porokaramu Namaki na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Viti FM. Lena Tomoni na itokani. E qo Demesi. Tusiti nikua, kalawaca ni ika18 ni siga, vo ga e vica na siga qo, so sa oti tiko ga na nodra siga ni vuli ni mataka. Donu vinaka. So nikua, so ra gole tiko yani vei kemuni na luveda, ena vuku ni nodra assignment beka sa soli mai nikua, sa na cava kina, test papers, so ra na qai gole beka ni mataka, class party beka vei ira na primary school. Io. So ra na vinaka tiko yani vei keda na tubutubu dau ni veisusu, ka vakavinavinakataki sara vakalevu na veisusu vinaka vei ira na luveda ena loma ni karua ni wasewase ni vuli qo, ni sa mai cava toka ena macawa sara ga. Donu vinaka, da sa kila vinaka na noda malumalumu. Right. Na veika eda kaukauwa kina ena vuku ni noda vuli ka na gone. Io. E tubutubu dau ni veisusu tale ga, dodonu meda yadrava tiko na nodra veika ni vuli na luveda. Donu vinaka. Na vanua era malumalumu kina, da na tuberi ira kina, up mai na nodra pepa ni veitarogi. Io. Ka sara ga era da raica vata toka ena loma ni rua na macawa oqo. Na veivanua era ni da veivuke kina na itubutubu, da veivuke kina. Donu vinaka. Baleta e duidui tu na gone vuli, e duidui na nodra toboka na veika e vakavulici mai vei qasenivuli. Vakatale kina, rawa sara tale ga ni da cakava tale tu na noda research. So na, da qai, au mada ga au kidacala. Io. Keirau raica tu na ka ni vuli o Rusete. Ni kalasi ono sa vulica mada ga na algebra. Ia, right. Boy. Au kidroataka, kena ibalebale, keda, o keda mada, sa na caka tu na form vica. Io. Se eda kila vinaka na dredre ni topic qo na algebra, na maths, e? Algebra. Da raica na vanua sa ciciva na vuli ena gauna qo. Tubutubu dau ni veisusu, ko na vakawelewele, da vukei ira tiko na luveda ena vuku ni vuli. Na tukuna toka marama toka, keda ni tubutubu da sa kila tiko ga na noda dui malumalumu. Na cava na nomu malumalumu iko marama toka? Sega, sega, sega na malumalumu. Na vakamacala na kena maqosa, e? Na vakadredre. Sega, dua na ka noqu marau, e, koya sa kila rawa na nona malumalumu. Io. E? Keda da kila tu ga na noda dui malumalumu, io, na maroroi keda tu. Na koli mada ga e kila na nona malumalumu. Ni yaco vaqo dua na ka noqu sa iri me rere, e cava yaco? Io, na buina. A buina e luke lesu. Io. Iko a cei e cava o cakava? Qo, a ira na nona malumalumu na matana. Okay. Keirau. Ni rau malumalumu rau tale keirau. Sega ni rawa, you never understand your problem while you are in your face. Io. Kena ga. Malumalumu me vu ni noda kaukauwa. Right. Me rawa ni da na cavuikalawa kina, da vuli mai kina, me da toso cake tiko kina, me rawa ni da rawata kina na veika vinaka eso. Eda kakua kina me da rawata ena veisiga ni mataka. Dua na ka e tukuna tu mai na gone qo, sa vakamalekataka sara na nona itukutuku. Au sa rerevaka sara tiko na tuku vei. Na bogi levu ni siga Vakaraubuka. E cava e levu? E, qiri tiko tu na marama tau. Io. I vei, Bogdani Sigur. Ai, sega. E, ko draiva tiko. O ko, io, draiva tiko. Ko ni tu bisi, na bua matua. De lakolako ko na itovo mavonu ya, sa cakava tiko na sala volo. Draiva ni taxi ni matua. Vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai ena yakavi vinaka nikua, na bogi vinaka nidai, sema tale tu mai. Donu vinaka. Vei bosa, turaga na control vana ni. O tiko i vei, au vakele tiko na neitou bese na Bua. Io. O rawa ni mai pick-taki au. I vei, pick i vei? Mai pick-taki au, mai pick-taki au sara ina sovo na nodratou vale. Io. Au sa vaqo i mi marama tau ni na cici yani ko na mita sa na tekivu yani. Right, 100, 100 tamata. Wa, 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 iko. Siga ni rau ni na cici lala yani, ni sa mo na qai lai cici vaki ko ga valekaleka, deu via lako beka tu ga valekaleka, dua na vanua qo. Sega. Sa waste run vei keimami na draiva ni taxi. Kena karua sa bogi levu. A mani tukuna o koya, e sa donu, sa donu, au sa na taubale ga baleta ni voleka. Au sega ni macala i vei. Au qai rogoca vamalua, sega, o koya lai voli sucu ga, voli sucu ga, voleka na nodratou. Au vaqo me dua lai voli sucu, me kere tatou dua na taxi, tu sara mai na Bua. Ai, adi. E sa sogo na tou store. Right, right, right. A sogo na tou store, kena ibalebale na service station ga e dola tu. Oh, okay. Au lai volivoli kina. I vei na vanua tukuna ni ko ni lako kina o koya? Diu. I vei? I vei? Down under. Au sa. So na veivanua qo au sega sara tu ga ni kila na ni veivanua. Io, baleta iko pick ga kina o lai drop. Io, sega, au dau lai drop, au sega kila tu vei na yaca vaya, e. E sega kila tu ko na yaca vaya, na gauna ni tou plan kina keitou, me keitou lai, cava, keitou lai, na social group. Au kerekere drau maroroi. E, sega, na social group, a tukuna keitou lai sota na kava ba. E, na nona, e, social group team. E, na nona, cava, na nona vinakata o koya me keitou sota na kava ba, o koya raica. Tou lako mai vale, mata qori na bose, keitou me bose qori. Tou lako, sega, tou lako na kava ba. Oi, okay. Sa keitou tu na kava ba, au qai vakaraitaka vei koya, au vakamacalataka na location. Io. O koya nanuma o koya me keitou lai sota. Gunu security. Io, io. Ko na kava ba, ko tiko vaqo. Kaba. Sa tukuni yani mo. Top Gear, sa. Hilltop. Ko na nomu ko Hilltop. Io, na noqu citi ga mai Hilltop. Keitou tu yani vara Kaba, ko sa levu ya lai curu tiko i. O, tamata levu. Baleta rogoca na namaka ni bula, namaka ni bula. Baleta na nodra vale ni danisi na qase. Rogoca na koya. Tu gole mai, keirau sa dabe tiko yani ko Union. Ei. Au sa vaqo Union. Okay, opposite Union. Mai Nabua, dou tukuni Union, au kila Union, e. Sa vaqo Union, tu sa rogo. Right. Na vanua au lai kele tiko kina. Sa qai vakamacala toka, e sega na Kaba Ba tiko i ra. A mani kiti. Me vaka e dua toso. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesuvi kemuni tale mai. Kei Viti FM. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na draiva duvako lori, me vakaleleci tiko ena yakavi ni nai. Na vakabula tale vei kemudou na sema toka mai qori mai Caubati. Vakanuinui vinaka tu yani ena Mahala Transport and Tours, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka nikua vei East, kei ratou kece sara na nona ilawalawa. Vakabula tale tu ga yani vei Kabani John, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Happy belated birthday vei tamai Vani Waikiti, mai na vanua levu Australia. Right. Turaga ni Muani Naceva mai Kadavu. Io. Happy birthday taciqu, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena siga nikua. Vakabula tale tu ga vei noqu name. Io. Vei Tem Saravai, Mel Nacalevu, bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei Nina vata kei tinai Nina. Mai, bula vinaka tale tu ga vei Mister kei Mrs Racule. Sema tu mai vei turaga Tovata Peita Tawake vata kei Mrs Tawake. Right. Vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. Vakatale kina vakabula tale tu ga yani vei kai noqu qo. Mai. Vei Isikeli, Isikeli. Io. O koya tiko mai, vakaitikotiko mai Donald Victoria. Turaga ni Makulei Solevu mai Bua. Meu sa bula re. Dua na ka e vucivuci tiko au ni wilika tiko na mona livaliva na ka da cakava tiko na gone iTaukei. Io, na cava? Na basubasu. Ka dina sara. Sa levu na veika eso sa da cakava tu, sa da raica qai vesu vinaka tu ena mona livaliva na CCTV camera. E vosa tiko vei au baleta ni volai vaqo na kaiviti. iTaukei, eda cakava tiko na cakacaka qo vei ira na wekada na vasu. Dina taucoko. Koya na ura tiko na Siga Tabu ya, ratou lewe tolu, ratou saga me ratou biligi tiko na ka. Valelevu. Valelevu? Valelevu, valelevu. Na sinu ya. Vakadomobula. Qai ratou dolava rawa. Sega tale ni dua na ka e vo, ratou dolava tu ya me yacova sara ni tadola voraki na katuba ya, ratou tara mai na ka ratou vinakata. Eratou taubale i tuba vaka ga ratou lesu mai na shopping ena supermarket. Na doudou. Sutu vinaka, sa sega ni macala sara ga na cava meda tukuna, sa yaga meda na qaqarauni. Vei keda na iTaukei, na cauravou, da cakacaka vakaukauwa, na veika kece da rawata tu, na rawata ga mai na buno. Na usori, mai. Dua na cauravou rua, dua tu ni matamata, dua e curu mai loma. Right. E rogo tu ga na tukituki, e cakacaka tu ga o taukei ni vale. Lako yani o koya sa tatara sara ga na ka e vinakata me kauta, lesu tale i tuba. Powerade. Yeah. Sa voleka ga ni tu ga o taukei ni vale i loma, sa lako yani, keitou kerekere, keitou mai butako. Ia sara. E sa voleka ni va ga ya, e? Right. Ni tu ga i vale se siga levu tutu. Io. Sa yaco tu na ka qo. Kena ibalebale vei keda tale ga na vei tiko. Sega na rere. Sega na rere. Sa tu sara tu ga, keda. Io. Keda tale ga na tu na veitikotiko, dodonu meda na dau veitalanoa, dua tu noda group na Viber. Right. Qo e dua na matavou, tu vei iko na dodonu mo taroga. O gole i vei, o lako i vei, baleta kevaka na yali dua na ka na vaya. Ena rawa ni vakavuna vei keda na leqa, se o gole dua na vanua tatau. Dina sara. O keitou sa na gole toka, na lala tiko na vale, ke qai raica toka ga na vale, kerekere. Vatu ya, meda rawa ni veivuketaka na kena sagai, meda maroroi. Donu vinaka. Qo, dua qo mai Nadi, dua na motoka, e? Our taxi got broken into last night. Qo na bogi ni Siga Tabu. Na, e voro na kena iloilo, qai volai toka vaqo, tu iTaukei. Na ka e mosi tiko tiko. Baleta o keda ga na iTaukei, e? Keda tukuna ni noda na vanua qo Viti. Da tukuna ni levu na keda qele. Oti ya da qai mai cakava tale tiko na cakacaka qo, sa kerei vakabibi vei keda, da maroroi keda. E, tubutubu dau ni veisusu, ia tiko na vosa vei ira na luveda, kevaka e yali tiko Junior, e yali tiko Peter, o cei soti vale qori, vaqaqai vei na vanua tu mai kina na bogi, de dua e oka tiko vua na so na veika eso e cakava, ka sega ni dodonu me cakava, ka rawa ni tini kina na lawa. Dina sara. Bibi tu kina noda rai tubu na, noda rai tavi na itubutubu, dau ni veisusu. Io. Na dau yadrayadra tiko na veigauna taucoko. So na gauna dau vakawalena tu na veika vaqo, e. Right. Era dau gole na bogi na luveda, ra laki vakailala. Da sega ni kila na veika era cakava tiko. Right. Dodonu mo na kila tiko, dodonu mo na kauwai tiko. vosa tiko vua, right, na itinitini kei na veika ena vakasucuma mai, na veilala, kevaka era veilala cala tiko, e. Right. Dodonu meda na yadravaki sara na itubutubu dau ni veisusu. Bibi tiko na noda raitavi meda rui yadravaka tiko. Donu vakavinaka. Vakavinavinaka tu ga ni vei ira na gone, ena, io, toka qo na caka tale toka kina na mai Lokati. Qo vei iratou na wekadatou mai vei keitou Northland. Oi. Ia na qaravi tiko e Nausori. Vakavinavinaka tiko ni vei na veikoronivuli eso, ena vuku ni nodra na mai vakaitavi tiko, na koronivuli mai na Saint Vincent Primary, Northland, na vakabula tiko ni vei Master Vito, kei ratou kece sara na ilala qasenivuli, ena vuku ni nodratou vakarautaki tiko na cauravou, ena nodra na gole mai Lotulevu, Vukelulu, mataka. Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka. Eratou na tiko kina ena rara mai na Ratu Cakobau Park, ena vuku ni nodra. CBM sa qaravi rawa na macawa sa oti, vata kei iratou na wekadatou mai na yasa vakara. Right. Mai na yasa vakara. Dina sara. Vakanuinui vinaka ni levu na isausau vou ni noda vanua. Io, dina. Ena qito rakavi era na cabe mai vei ira na ivatavata qo ni wasewase na primary school. Na qai o cei kila, dua vei ira na qito tiko vei ira na primary school qo na Kati. Dua na gauna sa na lai yaco sara vua na Deans. O cei kila dua na gauna sa na lai daramaka sara na sigeleti ni drua. Noda itavi ga e tubutubu dau ni veisusu me vakauqeti tiko vei ira na luveda. Donu vinaka. Sa tiko vei ira na taledi, voli na nodra mava ni qito, vukei ira tiko ena vuku ni nodra sasagataka tiko na nodra taledi. Tokoni me yaco me vakavotukana me ka dina. Kemuni marama tau, kevaka mo ni qai loka ni dua na timi ni drua. O, vakadua, vakadua, vakadua. Vakadua. A? Vakadua, ali, tu vei koya na taledi. Sa kalougata ni sa keimami, sa sega ni dua ni keimami na gauna sa on. Gauna mada ga qo se rawa sara tu ga o Aci. Awa, qo ra toro tale na gauna na tereni. Io, e tara na gauna mo vakaio ga. Qo mai ta yaloyalotaka na nona idabedabe qo me pil mai na scrum. O. Na mata ni dauqito me rua nona mouth guard. Me rau qai qito e rua na vuleqa. O, sega ni rawa. Sega ni rawa, e? Sega ni rawa. Sega ni rawarawa. The daughter of the heavyweight qo. The daughter of the heavyweight. Sega ni rawarawa. Io. O tu qo Cariba. Cariba, Cariba. Io. Ko ni sa na pil mai ya, ya na master ga score. Kevaka ko na qito i marama tau. Io. Me sa na digitaki dua na kalavo mai valagi mo lai qito kina. Io. Na kalavo cava o na digitaka? Na matanitu cava, se? Io, matanitu cava, kalavo cava? Na cava so na yaca ni kalavo mai valagi, au sega ni kila. Iko kila. Na Isimisiveti na. Na ka vei ni vakadravusiga nikua. The biggest stages, the loudest nights, the events Fiji never forgets. Powered by Total Events Company. From Fiji Showcase to Bollywood Dhamaka, from big night out to international concerts, we make it happen. We do it all. Sound, lighting, staging, branding, catering, and MC services. From corporate launches to music festivals, we bring the energy, the setup, and the experience. No matter the crowd, no matter the scale, Total Events Company brings your vision to life. Loud, proud, and unforgettable. Total Events Company. We build experiences. Email info@totalevents.com.fj. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, era tukuna na kena dau ni sa veisau na draki. Mai. Vakilai na tau bini uca. Right. Tekivu tale ga meda na vakila ni na savasava mai na veivakata. Bibi na nomu dau biuta vakavinaka na nomu benu, na palasitika. Ni ra na ciri sobu mai ka vakataotaka na ivakata, ena suka lesu mai na wai. Aha. Ka na vakavuna na luvu. Right. Ena vakavuna na kena tete mai na vanua oqo, ra veimanumanu tale eso. Donu. Ka ra ni vakavuna vei keda na tauvimate. Se mai vei Aci? Donu vinaka. Dua na kana via kana duna caka oti qo Aci. E? Io. Iko na kana duna marama tau, tekivu mai vei? O koya na masaga ulu. Tolona. Tolona, e? Io. Bai, au dau sega na duna, au sega na uluna. O kania ga na cava? O kania ga na tolona. Na buina? Sega. Baleta? Au sega kila na, au taleitaka ga na tolona, ni tiki na lewena. Io, na tolona ni ka levu. Io, sega, na tolona ni vinaka, e? Io, io. Au sa taleitaka, sa dede sara ga, sa dede. Vakacava na? Qai nikua. Mataka nikua e vakauti mai na itaba. Right. Io. Dua na vanua mai, au kila i Colo beka. Right. E va na duna sa bu size vinaka sara ga, ka lelevu vinaka. Ni o koya. Tatavu sara tu ga. Kusima sara ga. O, moli rokete. Tukuna o koya, Aci, dua na ka au sa vinaka. I kusima na mataka lailai, ia kusima ca. Baleta? Iko mo dau kusima na sigalevu. Sega, o koya sa veisautaka. Koya qo na via tara na 2 AM, e? 2 AM, e, vakamataka. Vakacava na saku voroa ga mai Yasawa? Io. Vakau mai na vidio ya na Siga Tabu, o veiqaravi tiko kina, o mani biuta tu ena Viti FM Facebook page. 250 na paundi. Kilokaramu, moa. Na kena isau. O ratou qai lai volitaka vua na dua na hotela. O ratou kauta kece vua na veiotela kece, o ratou lai volitaka kina siga ni voli dua na hotela, na yacana na Matua, Matua. Taxi. Sega, Matua, io, Paradise something. Io. O ratou qai lai volitaka kina na dua tale na video ya. A na qai biuta tale tiko na Viti FM Facebook page, o ratou qai lai volitaka kina. E talanoataka tiko ko na boy, o koya sa bau vana sara ga vavinaka. Ena ikarua ni video. Na vanua e vana o koya, e vana. Connect donu sara ga. E connect donu sara. Kena ibalebale e dua ga tavuki na ka levu qo. Tavuki, sa qai, o koya sa qai, ni vakasamataka, qai dua tale na kena ivana, qai cici vakasobu o koya na poe. Na nodra moto e cava e connect vua na poe. Io, poe na dali. Na dali, na poe. Ni tukuna o koya, nunu. 10 na miniti. Yali tu na poe. Io. E sa bau sakovo ga levu sara ga. Oi. Ni sa oti 10 na miniti ratou a matu, sa qai basi. Ciri. Mai, a qai ciri mai. Oti vakadua vua. Oti vakadua vua. Na sakovo ga, qai tukuna o koya. Veimama na aua, sivia. Na ratou saga me ratou biuta mada ga na noa. Iko me dua vei iko na sakovo ga. O koya talitaka ga na duna. Na sakovo ga, kila na ka mo kania e liu? Na cava? Ko na ucu na momoto. Ucu na momoto me vakavuluvulu. O koya me dua na vuluvulu. Au a raica tiko na comment, ena dua na comment ya ni tukuna o koya kevaka me volitaki. Ena via tara sara tu ga na udolu. Io, ena koya biuta tiko mai na ilavo ni Merika. Io. Io, na sini macala o koya, sini baya na vakamacala na ikarua ni video. Ko sini vakamacalataka na levu ni lavo volitaki kina. Io. Ratou qai tukuna o koya keitou volitaka, keitou mani wase na kena ilavo. Ke mani cava na irogorogo ni sau ni ka qori, sa na sega ga na irogorogo ni luvu sa qai oti qo. Io, ko na qo era tabo sara tu ga na waqa i vanua. Tukuna o koya ratou nunu tiko, ratou vanawalu tiko. Qai donumaki koya na nona toso mai na tamata balavu ya. Tukuna o koya na dua ga na ivana connect-taki uluna. Qai connect donu sara ga. Io, koya e ikarerevaki tale ga. Baleta o koya na nona yaragi sara o koya tu ya. Ko na nona yaragi ko na gusuna balavu dudu mai ya. Io. Baleta o koya na yacana mada ga na sakovo waqa. Kena ibalebale o koya ni voroka na waqa. Voroka na waqa, dina sara. Na kaukaua ni gusuna ya. Io. Ia ke sa lako mai ya me sa donumaki iko donu. Na wawa i tuba. O kemuni ni, kemuni vava. Vava ko qori na dinosaur. Kemuni na kulimuni vaka na kuli ni dinosaur. Isa, qai vakasamataka na veimataqali ka rerevaki eratou lomani wasawasa. Ei, dua ya mai Bua, kila? Dua na video ko lako wavuku tiko. Na qio. Oi, na qio ya, e? Io. E na qio manoa. Oi. E tiko na mataqali qio, tiko na qio manoa. Koya, ko na luvena keitou a raica mai Navua. Right. Na itonitoni. Io, io. Io, e na mataqali ya, e ra ka manoa. Tiko ga ko ra ka ra dau veikakati. Sa bau ka levu sara ga. Io, ka levu. Lako ra na. Io, o ratou veitalanoa sara tu ga. Io, gona. Ai, mo lako yani, ke o mavana. Right, ko gona. Io. E, o na mataqali vaya sa tabani dau bula sara ga. Da dau sarava tiko na videos, na vlogs, ko ra dau mai cakava ira na wekada mai vanua tani. Na ratou gole mai na noda vanua. O ira mada ga era mai vakadinadinataka ni dua na vanua sa levu dina sara ga kina na qio o Viti. Io. Io, na wasawasa. Right, dina sara, dina sara. Dua na vanua sa levu dina sara ga kina na qio. Io, baleta vei keda, tu vei keda na veivanua eso, tu na noda vu, na noda ka vaya, o ratou mai caka udrove, na qio, na cava soti, na aisokula, dou laurai vaqo ni caka na veibuli vua na Tui Cakau. Kena ibalebale, keda sema tiko vata kei ira na veika bula. Io, vakadua. E? Kemuni marama tau, ni sema tiko vua na cava, na kalavo. Ai, au sema tiko. Vaka eratou mai ke rest in peace, e? Io. Dou tukuna ga o koya, keitou na Balei, e? Io. Na dua na vanua da sema tu mai kina, so ra na sema tu vua na manumanu, na kuli, na nodra vu. Ia vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na maroroi tiko na veika eda kilai tani kina. Au sa bau qoroya ga ya na sakovo waqa. Na vakabula tiko yani na Yasawa, Matacawa Levu kei na veikorokoro kei sara sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu. Da vakanuinui vinaka vua na Tamada Vakalomalagi ni sautu tu na noda wasawasa. Vinaka. Rawa tiko kina na bula, vakabauta eratou volitaka vinaka sara o ratou na sakovo waqa ya. Rawa sara kina vakavinaka na ilavo, bula kina na nodratou matavuvale. Dina sara. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Qai namaki keitou tale na yakavi ni siga. Namaka. Vukelulu ni mataka. E, au Mika Qalobula. Lala Domoni. Demisi. Ni vakacegu vinaka.